Meunyoe bak lagu taeusi geutu tuha dan muda, meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Hadirin wal hadirat sidang pendengar dakwah rahimakumullah. Tanyoe keuhadiran keunoe berkumpul di bawah ie imbon tanpa atap. Geutanyoe nyang duek nyoe ka muslihat, nyang bak jalan ka leupie geusak lé lam geutik jaroe. Watée ka leupie lom geusak lam gaki, meusapat ngon aneuëk latu-latu. Mandum nyan tatem pakon? Karena tanyoe cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Teukhém that hai aneuëk latu-latu. Hana gadôh-gadôh. Latu-latu lawét nyoe nyang meu'en nyan, nyan tha keuthik, tha keuthik nyan. Ma Abu Teungku, saudara lôn nyang seiman dan seagama. Teukeudi na ureuëng tanyong, "Ai, ilôn na kukalon bak YouTube, cukôp jai awak peugah Maulud nyan bid'ah." Bid'ah. Peue ta bid'ah? Peukara barô ipeugah nyan. Meunyoe bid'ah, asoe nuraka dipeugah bak YouTube Teungku, nyan kiban cara? Mi Abu Teungku nyang berbahagia, tanyoe punya ulama, tanyoe punya nabi, tanyoe punya Tuhan, tanyoe punya Al-Qur'anul Karim. Bukan hanya punya YouTube. YouTube boleh saja itu yang memaparkan orang yang ahlu sunnah wal jamaah. Boleh saja kadang-kadang Wahabi. Wahabi tidak boleh kita ikut karena syariatnya berbeda dengan kita, ilmunya berbeda dengan kita. Ilmu fikih beda pegangannya, ilmu tauhid beda pegangannya, ilmu tasawuf beda pegangannya. Kalau kita ahlu sunnah wal jamaah, pegangan fikih kita Syafi'i. Umumnya di Aceh, mayoritas bermadhab Syafi'i. Bukan salah yang bermadhab Hambali, bukan salah yang bermadhab Maliki, bukan salah yang bermadhab Hanafi. Empat madhab benar, cuma jangan dicampur-cam. Hanjeuet tajampu-jampu. Meunyoe tajampu-jampu, peureuseh lagée ureuëng plueng teungoh sut luweue. Soe jeuet teungoh plueng sut luweue? Hana jeuet tasut luweue, reubah ateueh kan nyan. Maka tanyoe ahlu sunnah wal jamaah berbeda dengan orang-orang yang menyalahkan maulid na. Meunyoe na nyang peugah maulud nyoe salah, soe nyang peugét maulud bid'ah, nyang bid'ah masôk neuraka, lôn tuan phon malam nyoe nyang tamong neuraka. Pakon meunan? Lôn seubab ceuramah. An nyang likot nyan barô mawa-mawa likot tamong neuraka tanyoe. Tapi han, pakon han? Terbukti bak Nabi sendiri kana maulid. Pat bak Nabi, Nabi setiap hari Senin neupuasa. Pakon neupuasa Nabi nibak uroe Senin? Karena uroe Senin uroe lahé na. Ka saboh bukti na maulid. Nyang keudua jeuet keu dali maulid, Teungku Abu nyang dirahmati Allah, ureuëng syiek lôn nyang kamoe cintai. Bak saboh uroe, bak saboh uroe, na sidroe ureuëng nyang meulumpoe, meurumpok deungon Abdul Uzza. Soe nan geuh? Abdul Uzza. Soe Teungku Abdul Uzza nyan? Seudangkan Abdul nyang laén hana tareumpok Uzza. Nyang na Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Abdul Somad, Abdul Aziz. Nyan nyang tareumpok. Hana nyang dalam Asmaul Husna Uzza. Uzza nyan peue binatang? Uzza nyan adalah nama sembahan kafir, nama patung besar yang disembah oleh para orang kafir. Abdul Uzza adalah Abu Lahab. Nan turi mak Abu Lahab. Pat meurumpok? Hana. Lam Al-Qur'an geuseubut lé Allah, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Keunan geuseubut lam Al-Qur'an. Na nan lam Al-Qur'an. Nyang keujeuet, meunyoe lam Al-Qur'an ka na nan, nyan dua lam. Meunyoe kon lam gét that-that, lam anco that. Meunyoe kon lam beutôi-beutôi that, lam palis that. Abu Lahab, Fir'aun, keunan geuseubut lam Al-Qur'an, kan nyo? Abu Lahab asoe nuraka. Tapi bak saboh malam geumeulumpoe lé adék Abu Lahab. Soe nan adék gobnyan? Saudara Abu Lahab, Abbas. Watée meurumpok ngon Abbas geutanyong, "Eh, Lahab, pakon kah inoe Lahab? Kah kon asoe nuraka Lahab?" Geuseuôt lé Abu Lahab, "Iya beutôi, lôn memang asoe nuraka. Tapi malam nyoe lôn geupeuprek azeub lé Allah, kareuna peureunah lam donya, uroe Seunin lahé Nabi, lôn peumulia lahé Muhammad sallallahu alaihi wasallam deungon lôn peumeurdeka lamiet lôn Suwaibah." Watée lahé Nabi, Abu Lahab na lamiet na hamba geuh saboh. Suwaibah, geupeugah bak Suwaibah, "Eh Suwaibah, jak jaga Aminah nyang keuneuk meulahérkan, ka meungandong hamil besar. Jaga siat Aminah. Teukeudi Aminah ka meulahé, jak lapor bak lôn." Teuka saboh uroe lahé lah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geujak lapor lé Suwaibah, "Abu! Eh, Abu!" Nyan kon Abu laén nyan, Abu Lahab. "Abu, ka lahé aneuëk Aminah." Puroh geutanyong lé Abu Lahab, "Agam?" "Alhamdulillah. Kah hai Suwaibah, uroe nyoe ka lôn peumeurdeka deungon seubab lôn seunang lahé aneuëk keumuen lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyan takalon jeuet keu bukti saboh teuk beutôi meunyoe tanyoe peugét ulang tahun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn yakin malam nyoe syedara-syedara lôn nyang na di gampông Peutoe, Ya, saudara-saudara lôn nyang na di gampông Peutoe nyoe, tanyoe hana lé ragu deungon ibadah Maulid Nabi. Maka troh teukeunoe malam nyoe kareuna tanyoe cinta that-that keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang lagée bunoe Abu Lahab. Dum Abu Lahab hana tem meuiman deungon Allah, geupeuprek azeub lam nuraka. Abu Lahab mak ganteng ureuëng, cuma seumayang nyang hana. Man teungku, lakoe lôn kôb ganteng di rumoh, nyan Abu Lahab cit kon. Kon mandum ateueh nama ganteng nyan Lahab, kon. Meunyoe Lahab jih hana seumayang, Lahab tanyoe na seumayang, kan nyo? Ma meunyoe hana teungku, saban cit. Lahab jih seumayang hana, kareuna hana meuiman deungon Allah. Tapi cinta keu Nabi. Geutanyoe nyang ka troh teukeunoe, ét cinta teuh mantong keu Nabi, alhamdulillah, malam nyoe ilée. Nyan seumbahyang nyan sikata wajéb, puasa sikata wajéb, taboh jakeuet sikata wajéb. Mak nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia. Tanyoe cinta keu Nabi. Pakon cinta keu Nabi? Kareuna Nabi sangat cinta keu geuta. Pakon tateupeue cinta Nabi keu geutanyoe? Bak saboh uroe mak, abu, Nabi teungoh geuduek-duek deungon para sahabat. Neuduek deungon para sahabat, neukheun lé Nabi, "Ana musytaqun li ikhwani." Sahabat watée neudeungoe Nabi neukheun lagée nyan, tahe sahabat, seuhingga neutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, kiban neupeugah droeneuh rindu keu saudara droeneuh, ana musytaqun li ikhwani, lôn rindu keupada saudara lôn. Apakah kami yang hadir di sini bukan saudaramu, ya Rasul?" Weueh até sahabat neutanyong bak Nabi, neujaweueb lé Nabi, "Wahai sahabat-sahabatku, antum semua bukan saudaraku yang aku maksud. Kalian ini adalah sahabatku yang berjalan denganku, yang berdampingan denganku, yang berperang bersamaku. Semua kalian tahu dengan kehidupanku. Kalian pernah lihat wajahku. Kalian tahu dengan tingkah lakuku. Tapi aku sangat rindu dengan saudara-saudaraku. Besok di hari-hari akhir hampir kiamat, aku sudah tiada, tapi masih banyak manusia, umat-umatku yang cinta kepadaku," kata Nabi. Padahai Nabi sangat rindu keu geutanyoe umat. Tanyoe hantom pernah taeu wajah Nabi. Tanyoe hantom tameurumpok ngon Nabi. Tapi tatem meuiman langsong deungon Nabi. Tatem ucap, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tatem akui bahwa Muhammad adalah Rasul Allah. Itulah orang yang dirindukan setiap saat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hana peue hireuen teuh, ban saboh alam lat batat kayée batée, mandum meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana peue hireuen teuh, karena Nabi sangat cinta keu geutanyoe.